Subscribe now. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ila hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول جل وعلا في كتابه الكريم: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال حبيبنا مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Dikasih yang dimuliakan Tuan Pengurusi Timbalan Pengurusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan kuasa surau Masjid Al-Masyhur, para jemaah salat maghrib, muslimin muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih panjangkan usia kita, masih berikan kesempatan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita ke bulan Muharram, bulan baru, tahun baru. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kita disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun baru ini adalah satu anugerah, satu kemuliaan yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita sahaja mahu membesarkan atau tidak nikmat atau anugerah yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita pada malam hari ini. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kata Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab beliau Al-Hikam, beliau beritahu: man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Siapa sahaja yang baik permulaannya, siapa sahaja yang bagus awalnya, asyraqat nihayatuhu, maka akan baik akhirnya. Umumnya bila awal kita baik, akhir juga akan baik. Maka tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, awal dan akhir itu ada kaitannya. Awal dan akhir ada kaitannya. Bila kita perbaiki awal kita, maka balasan daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan perbaiki akhir kita. Tuan-tuan yang dikasihi Allah, dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata beliau: innamal a'malu bil khawatim. Amalan itu ditengok, dilihat akhirnya. Bila akhirnya baik, maka akan dianggap baik semua. Tapi bila akhirnya buruk, maka akan dianggap buruk semua.
Bila ada orang lahir dalam keadaan Islam, maka biasanya mati dalam keadaan Islam. Tapi bila orang itu lahir dalam keadaan kufur, maka biasanya meninggalnya juga dalam keadaan kufur. Orang Islam paling banyak meninggalnya dalam keadaan Islam, dan orang kafir paling banyak meninggalnya dalam keadaan kafir. Walaupun ada orang yang Islam yang meninggal dalam keadaan kufur, awalnya baik tapi akhirnya kufur, maka yang dikira kufurnya itu akhirnya itu. Ada juga orang yang awalnya kufur tapi meninggalnya Islam, meninggalnya beriman. Sehingga Imam Nawawi dalam hadis beliau Arba'in, di situ disebut ada orang yang awalnya baik, amalannya amalan-amalan ahli syurga, berada dalam suasana kebaikan, dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga hanya sejengkal sahaja, hanya sedikit masa saja, sedikit waktu saja orang ini akan meninggal dunia, dan ketika itu berubah hatinya menjadi buruk. Akhirnya dia mati dalam keadaan buruk. Ada juga orang yang awalnya buruk, kemudian tinggal sejengkal saja, sedikit masa lagi Allah Subhanahu wa taala rubah hatinya menjadi baik, tobat, akhirnya dia mati dalam keadaan bertobat. At-taibu minaz zambi kaman la zambalahu. Orang yang bertobat, kata Nabi, seperti tak ada dosa. Imam Nawawi mengomentari hadis ini. Kata beliau, hadis ini jarang terjadi. Memang ada orang yang awalnya baik, matinya buruk, itu ada, tapi jarang terjadi. Kebiasaannya kalau awalnya baik maka akhirnya baik. Begitu pula kalau awalnya buruk kemudian akhirnya baik, itu jarang terjadi. Biasanya kalau awalnya buruk maka akhirnya itu buruk. Itu kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Maka tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala, kita telah dianugerahkan oleh Allah, disampaikan kepada awal tahun ini. Maka bagaimana kita mulai tahun ini dengan baik? Kita perbaiki niat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kata Nabi, innamal a'malu binniyat. Amal itu tengok niatnya, tengok kesungguhannya, tengok hatinya. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala, maka di dalam ajaran agama kita juga, bila anak kita lahir, maka kita awali dengan kebaikan. Allah Subhanahu wa ta'ala melalui baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mensyariatkan untuk setiap anak yang dilahirkan, baik itu laki-laki ataupun perempuan, dia mesti diazani dan diiqamati, diawali dengan kebaikan. Azan itu adalah membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Maka dimulai dengan kebaikan. Bila kita mulai anak kita dengan kebaikan, insya-Allah bila kita azani dan iqamati, biasanya mereka ini akan jadi orang yang baik. Biasanya akan jadi orang yang baik. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita pada bulan Muharram ini. Bulan Muharram ini adalah bulan atau salah satu bulan yang telah diagungkan, dimuliakan, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala.
diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita yang angkat belum tentu mulia. Tapi bila Allah Subhanahu wa taala yang mengangkat, maka pasti mulia. Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat, memuliakan bulan ini. Allah Subhanahu wa taala dah beritahu dalam Al-Qur'an, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim." Ila akhir ayat. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Inna iddatasy syuhur." Sesungguhnya bilangan bulan, jumlah bulan secara keseluruhan, indallah, menurut Allah Subhanahu wa taala, 12 syahran, ada 12 bulan kata Allah. Bulan itu semuanya ada 12 bulan. Fi kitabillah, dah tertulis di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala, yaitu Lauhil Mahfuz. Allah Subhanahu wa taala dah tetapkan kemuliaan atau bilangan 12 bulan itu dalam Lauhil Mahfuz. Yauma khalaqas samawati wal ard, pada hari Allah Subhanahu wa taala ciptakan langit dan bumi. Dah lama. Hitungan bulan itu 12 bulan sejak Allah Subhanahu wa taala ciptakan langit dan bumi. Dan kata Allah, minha arba'atun hurum, daripada 12 bulan itu ada 4 yang diistimewakan oleh Allah. Ada 4 yang dimuliakan oleh Allah, diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mengatasi bulan-bulan yang lain. Arba'atun hurum, dan dijelaskan oleh hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu bermula dari Zulqa'dah, kemudian Zulhijjah, kemudian Muharram, kemudian Rajab. Itu dalam kitab tafsir Jalalain begitu urutannya. Zulqa'dah, kemudian Zulhijjah, Muharram, baru Rajab. 4 ini dah dimuliakan oleh Allah sejak Allah Subhanahu wa taala menciptakan 7 petala langit dan 7 petala bumi. Sebelum ada manusia, Allah Subhanahu wa taala dah angkat bulan, 4 bulan ini sebagai bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sebelum datangnya kedatangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bulan ini telah dimuliakan oleh orang-orang terdahulu. Dimuliakan oleh semua para nabi. Dimuliakan oleh orang-orang Bani Israel, sehingga mereka berpuasa pada bulan Muharram. Bahkan sebelum diwajibkan puasa kepada umat Islam, puasa Ramadan sebelum diwajibkan, Nabi sallallahu alaihi wasallam puasa Muharram wajib. Puasa Muharram wajib. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, yang angkat bulan Muharram itu menjadi bulan yang mulia Allah Subhanahu wa taala, sampai bila-bila dia akan menjadi bulan yang mulia. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, biasanya kemuliaan bulan itu disebabkan kejadian-kejadian yang terjadi pada bulan itu. Ada kejadian-kejadian, takdir-takdir yang Allah Subhanahu wa taala tentukan terjadi pada bulan itu. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, pada bulan Muharram ini Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan bumi ini. Allah ciptakan bumi ini pada bulan Muharram. Tempat kita tinggal ini, tempat kita mencari rezeki, mencari makan, mencari minum. Di bumi ini Allah ciptakan pada bulan Muharram. Kenapa Allah pilih bulan Muharram?
Karena Allah SWT ingin memuliakan bulan Muharram. Dan pertama kali air dari langit turun ke bumi, air hujan turun ke bumi, itu terjadi pada bulan Muharram, khususnya pada 10 Asyura. Itu terjadinya di situ air yang pertama kali. Dan kata ulama, disebabkan air ini tuan-tuan, kulla syai'in hayy, kata Allah, dengan air ini segala sesuatu hidup. Kita pun daripada air juga. Yang kita makan ini semuanya daripada air semuanya. Dunia ini, bumi ini dikelilingi oleh air. Di zaman Nabi Nuh pernah gunung yang paling tinggi ditutupi oleh air. Jadi air yang pertama diturunkan oleh Allah ke bumi ini itu terjadi pada bulan Muharram. Ulama juga mengatakan bahwa rahmat Allah SWT pertama kali turun pada bulan Muharram. Rahmat Allah Subhanahu wa taala Allah turunkan pada bulan Muharram. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan Arasy, menciptakan Lauhil Mahfuz, menciptakan Qalam. Itu terjadi pada bulan Muharram. Arasy itu makhluk yang paling besar. Makhluk yang paling besar. Nah, Lauhil Mahfuz itu tempat Allah Subhanahu wa taala meletakkan semua kejadian, ditulis semua kejadian di situ. Apa sahaja yang terjadi daripada mula diciptakan sampai akhir dunia ini dah ada tulisannya di Lauhil Mahfuz. Maka satu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada sahabat dan membawa satu kitab yang dikatakan oleh para ulama, ada yang berpendapat kitab itu dilihat oleh para sahabat, ada juga yang mengatakan kitab itu tidak dilihat oleh para sahabat. Ada dua pendapat. Nabi membawa kitab. Nah, pendapat ulama tentang kitab yang dibawa oleh Nabi, kitab memang betul-betul kitab. Kemudian ada sebagian mengatakan tak, itu secara maknawi, tak nampak. Memang ada tapi tak nampak, hanya dinampakkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi membawa satu catatan kitab. Kata Nabi SAW kepada para sahabat, di sini di dalam kitab ini dah tercatat semua kejadian, termasuklah takdir-takdir kalian. Penghuni-penghuni surga semua dah tertulis di sini namanya. Siapa namanya? Mudah-mudahan yang hadir semua ini ada di situ namanya. Kita berdoa hari ini malam yang makbul. Malam yang makbul. Mudah-mudahan nama kita ada di situ. Kata Nabi SAW, semua penghuni surga dah ada sini. Siapa namanya? Siapa orang tuanya? Di mana tinggal? Lengkap alamatnya di situ. Semua dah tertulis sejak Adam sampai hari kiamat. Siapa sahaja yang masuk surga, dah ada namanya di sini semuanya. Dan kan Nabi memperlihatkan lagi satu kitab, satu buku, satu catatan amal. Dan kata Nabi di sini, di kiri ini, semua penghuni-penghuni surga, penghuni-penghuni neraka dah ada di sini. Namanya dah tercatat di sini. Mudah-mudahan nama kita tak ada di situ. Lengkap alamatnya. Sehingga sahabat bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa pertanyaan sahabat? Wa fimal amalu ya Rasulullah. Kata sahabat, kalau dah semua dah tercatat, dah ada tulisannya, untuk apa kita beramal ya Rasulullah?
Untuk apa kita sembahyang? Untuk apa kita berzikir? Untuk apa kita datang dengar ceramah, mengagungkan hari Muharram? Apa jawaban Nabi? Di sini. Kata sahabat, untuk apa lagi beramal kalau dah ada catatannya? Siapa penghuni surga dan siapa penghuni neraka? Dan banyak orang salah paham. Kita jumpa orang, semua dah ada takdirnya. Kalau saya baik memang saya baik, kalau saya buruk memang saya buruk. Betul, Tapi dia telah melanggar syariat. Syariat memerintahkan kita untuk beramal. Jangan tinggalkan amal. Jangan pasrah 100% dengan takdir. Ada syariat Allah. Takdir Allah karena sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Dua-dua milik Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ada orang i'tiqadnya, keyakinannya jababirah. Saya buat dosa ini kalau Allah paksa saya buat dosa. Allah dah takdirkan saya buat dosa. Ya memang dah takdir Allah. Ada ulama tampar dia. Jadi saya tampar kamu juga, ini dah takdir Allah Subhanahu wa taala. Maka kamu kena sabar saja. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, apa jawaban baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kullun muyassarun lima khuliqalahu. Setiap orang akan dimudahkan untuk apa dia dicipta. Kalau dia dicipta menjadi penghuni surga, maka biasanya dia dimudahkan untuk mengamalkan amalan-amalan yang menjadikan dia menjadi penghuni surga. Akan mudah datang ke masjid, sembahyang, menghidupkan jemaah, menghadiri majlis-majlis ilmu, makin semangat dia. Biasanya begitu. Ataupun tak semangat tapi dia paksa diri dia. Dia paksa. Kerana ada dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada daripada kalangan umatku itu masuk surga terpaksa. Kerana maksa diri. Guru saya pernah ajarkan saya. Satu guru saya, banyak guru saya. Dia ajarkan doa. Apa doanya? Bahasa Melayu je. Allahumma paksa. Ya Allah, paksa saya. Paksa saya untuk dapat sembahyang, dapat jaga sembahyang, dapat jaga agama, mati dalam husnul khotimah. Paksa saya ya Allah. Walaupun hati saya berat, ingin maksiat, paksa saya untuk kebaikan. Ada orang begitu. Banyak. Ya mudah-mudahan baik yang tenang hatinya mengamalkan agama ataupun terpaksa tapi masuk surga juga. Tak apa. Kalau hujungnya masuk surga, kata sahabat, tak silap sahabat Salman Al-Farisi. Kata Salman Al-Farisi, bukanlah kehinaan kalau hujungnya masuk surga. Apapun yang kamu buat, kalau perbuatan itu hujungnya memasukkan kamu ke dalam surga, itu bukan kehinaan. Itulah kemuliaan kalau kamu jadi masuk surga. Dan bukanlah kemuliaan kalau hujungnya apa yang kamu buat itu menyebabkan kamu masuk neraka, itu bukan kemuliaan. Apa sahaja yang hujungnya memasukkan kamu dalam surga, itulah kemuliaan. Apa sahaja yang amalan apa saja yang hujungnya menyebabkan kita masuk neraka, itulah kehinaan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kalau kita bersyukur kepada Allah. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullun muyassarun lima khuliqalahu. Setiap orang akan dimudahkan untuk apa dia dicipta. Dia dicipta untuk surga, maka dia akan dimudahkan untuk mengamalkan amalan-amalan untuk masuk surga. Dimudahkan untuk bertaubat, dimudahkan bersyukur, dimudahkan untuk istighfar, dimudahkan ingat akhirat, ingat mati, dan dimudahkan untuk ingat beramal. Ini tanda-tanda orang ini akan masuk surga. Tanda-tanda orang itu namanya tertulis dalam catatan penghuni-penghuni surga.
Karena Allah dah mudahkan dia datang ke masjid, sembahyang, berdoa dan amalan-amalan yang lain. Nah, bila tuan-tuan yang dikasihi Allah SWT, orang itu berat mengamalkan agama, tidak juga dapat amalkan agama, dah bertahun-tahun, dah datang ke penghujung hayat, tidak juga berubah-berubah, tidak juga mau sembahyang, tidak juga mau ingat Allah, tidak juga mau cari bekal, karena perjalanan kita sangat-sangat jauh tuan-tuan. Perjalanan kita bukan ke Brazil, 5.000 pesawat pergi dah sampai, ada 5.000 dah sampai ke sana, tapi balik berenanglah, kena 10.000, pulang balik 10.000. Perjalanan kita akhirat tuan-tuan. Perjalanan kita akhirat sangat-sangat jauh, memerlukan bekal yang sangat-sangat banyak tuan-tuan. Kalau perjalanan di dunia sahaja, kita perlu kerja setiap hari 8 jam. Sampai sekarang masih kerja lagi. Masih kebun, dah berapa puluh tahun ya, dah sampai 40 tahun. Dah sampai 60 tahun tuan-tuan. Terus untuk bekal di dunia tuan-tuan. Apalagi perjalanan akhirat sangat jauh tuan-tuan. Sangat lama. Dikubur saja lebih lama daripada di dunia. Dikubur saja lebih lama daripada di dunia. Di sini mungkin saya dah ceritakan, bukan di sini, ada tempat lain. Api neraka saja mengejar orang-orang yang takabur kepada Allah, tak mau tunduk kepada Allah, dikejar sampai 1.000 tahun. Dikejar oleh api neraka di mahsyar, bukan di dalam neraka jahanam, tak, di mahsyar, selepas bangun tidur daripada kubur. 1.000 tahun, ada kita 1.000 tahun? Tak ada, 100 pun jarang yang sampai. Dikejar oleh api neraka 1.000 tahun. Setelah itu ada yang bagi syur, kamu kena jumpa Nabi Adam. Nak cari Nabi Adam 1.000 tahun lagi. Dah 2.000 tahun. Setelah nak cari satu orang tuan-tuan, Nabi Adam. Pernah kita jumpa Nabi Adam? Kita belum pernah jumpa Nabi Adam. Kita cari orang di stadium sepak bola sahaja susah. Cari satu orang yang kita tidak kenal tuan-tuan, susah tuan-tuan. Nak tanya semua orang, kenal tak Nabi Adam? Kenal tak Nabi Adam? Nak minta tolong, minta syafaat. Setelah jumpa, tak sedia pula menolong. Lastulaha, ini bukan bagian saya. Untuk syafaat orang ini bukan bagian saya. Saya pun tak tahu saya ini selamat ke tidak. Kamu jumpa Nabi Nuh, awalur rusul, yaitu rasul yang pertama. Nak cari Nabi Nuh tambah lagi 1.000 tahun. Dah. Lari tu lari. Kuat lari 1 hari. Coba tanya pacik-pacik ni. Kuat lari 1 hari. Tambah lagi 1 hari 1 malam. Lari tanpa berhenti, tanpa makan, tanpa minum. Nah ini lari 1.000 tahun, ditambah lagi 1.000 tahun, ditambah lagi 1.000 tahun. Lari terus, tak ada makan, tak ada minum, tak ada rehat, tak ada tidur. Siapa kuat? Tak ada satu pun yang kuat tuan-tuan. Kita tak ada satu pun yang kuat. Pasti KO tuan-tuan. Tapi saking sakitnya tuh masih tetap boleh lari lagi. Takutnya tuh boleh sempat lari lagi. Dah 300 tahun boleh lari lagi, dikejar-kejar lagi oleh api neraka. Setelah jumpa Nabi Nuh cakap, lastulah, ini bukan bagian saya. Kamu jumpa Nabi Ibrahim, cari 1.000 tahun lagi. Lah, tak terbayang tuan sakitnya.
Sakit di akhirat tak sama dengan sakit di dunia. Namanya sama sakit, tapi rasanya berbeza tuan-tuan. Jenenge podo wae. Rasane beda-beda. Beza-beza tuan-tuan. Rasa akhirat, sakitnya akhirat itu tetap. Sebagaimana akhirat itu kekal, rasanya pun kekal, tak lari. Kita kena tampar sakit akan hilang tuan-tuan. Sikit-sikit akan hilang. Kita diuji oleh Allah sakit akan hilang tuan-tuan, akan berakhir. Sebagaimana dunia ini akan berakhir, begitu juga apa saja musibah, keadaan di dunia ini akan berakhir. Kalau kamu susah di dunia, akan kamu tinggalkan susah kamu. Kamu kaya di dunia, akan kamu tinggalkan kekayaan kamu. Kamu soleh akan tinggalkan, kamu tak soleh pun akan tinggalkan. Pasti meninggal tuan-tuan. Dunia bukan tempat tinggal, dunia untuk meninggal tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah, setelah jumpa Nabi Musa, Nabi Ibrahim, kata Nabi Ibrahim, saya pun tak boleh tolong kamu. Saya pun belum tentu saya selamat. Saya ini dah berbohong 3 kali, kata Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Musa, saya dah bunuh orang, kata Nabi Musa. Kamu jumpa Nabi Musa, kata Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Nuh, saya dah doakan umat saya hancur semua. Saya doakan hancur untuk umat saya, Allah hancurkan. Saya takut lagi minta apa-apa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kamu cari orang lain, cari Nabi Ibrahim. Setelah jumpa Nabi Ibrahim, kata saya dah berbohong 3 kali. Kalau kita berapa kali dah berbohong? Lain lagi bohong-bohong sunat. La ilaha illallah. Setelah jumpa Nabi Ibrahim, kamu jumpa Nabi Musa. Kata Nabi Musa, cari Nabi Musa, tambah lagi 1000 tahun. Setelah jumpa pun tak boleh tolong. Apa alasannya? Saya dah bunuh orang, bunuh Kipti. Itu pun tak sengaja, meninggal. Ditolak saja meninggal. Ada dikatakan riwayat ditumbuk sekali langsung meninggal. Nabi Musa memang kuat. Kamu jumpa Nabi Isa, kata Nabi Musa, saya tak boleh. Cari Nabi Isa, tambah lagi 1000 tahun. Setelah jumpa Nabi Isa pun mengatakan saya tak boleh tolong. Kamu cari Nabi Muhammad, cari Nabi Muhammad 1000 tahun lagi. Berapa tuh? Kiralah sendiri. Nanti balik rumah kira berapa tahun kena lari. Kalau 1 hari saja kita tidak kuat lari, akan ada lari yang sesungguhnya di akhirat. Panggillah yang juara-juara 1 lari itu. Kalau mereka kuat, memang hebatlah. Ya, tuan-tuan. Ada lari yang sesungguhnya itu lari di akhirat, dikejar oleh api neraka. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, jadi Allah Subhanahu wa taala pada bulan Muharram ini dah menciptakan makhluk-makhluk yang besar. Makhluk-makhluk yang besar. Menciptakan arash, menciptakan kursi dan kolam. Kolam. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, pada bulan Muharram ini juga Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan malaikat Jibril, penghulu para malaikat. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penghulu para nabi, dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan malaikat Jibril itu sebagai penghulu para malaikat, dan ia telah diciptakan oleh Allah pada bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang mulia pada bulan Muharram ini. Maka kita kena besarkan bulan ini. Besarkan dengan apa? Dengan ketaatan kepada Allah. Tidak ada cara lain. Itu cara untuk membesarkannya dengan amalan, tuan-tuan. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, dan pada bulan Muharram ini akan terjadi kehancuran yang besar, yaitu kiamat. Itu terjadi pada bulan Muharram. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taqumus sa'atu hatta la yabqa rajulun yaqulu la ilaha illallah wa fi riwayatin Allah Allah. Kata Nabi, tidak akan terjadi kiamat, tidak akan datang kiamat, sehingga dah tak ada lagi walaupun 1 orang
yang mengatakan la ilaha illallah. Kalau masih ada hidup amalan zikir di dunia ini, apalagi kita hidupkan sembahyang 5 waktu, ditambah lagi dengan sunnah, maka kiamat kata Nabi masih jauh. Kalau dah tidak ada lagi yang mengucapkan la ilaha illallah, dalam sebuah riwayat tidak lagi mengatakan Allah, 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 maka dunia ini dah tak ada nilainya di sisi Allah. Akan dihancurkan oleh Allah SWT. Dunia ini masih ada nilainya sebab ada orang menyebut nama Allah, ada yang membesarkan Allah, ada yang mengamalkan agamanya Allah. Bila dah tak ada, dah tak ada lagi nilainya. Kebun semua tak ada nilainya, bangunan-bangunan semua tak ada nilainya. Apa saja yang ada di dunia ini tak ada lagi nilainya, tuan-tuan. Dihancurkan semuanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kita bangga-banggakan semua akan dihancurkan. Yang tinggal, yang mulia hanya agama Allah, perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala, pada bulan Muharram ini juga Allah Subhanahu wa ta'ala telah menerima taubatnya Nabi Adam alaihi salam. Allah Subhanahu wa ta'ala telah selamatkan Nabi Adam dengan menerima taubatnya Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Dengan satu kesalahan, beliau telah bertaubat dengan sungguh-sungguh, tuan-tuan. Satu kesalahan saja selama hidupnya beliau telah bertobat dengan sungguh-sungguh. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala, maka bulan ini adalah bulan untuk kita perbaharui diri kita dengan dimulai dengan taubat, tuan-tuan. Karena bulan ini adalah bulan yang Allah Ta'ala telah terima taubat kekasihnya Adam. Kita juga termasuk kekasihnya Allah, hambanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perbanyaklah zikir, doa sebagaimana yang telah dibuat oleh Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Zikirnya, doanya diabadikan dalam Al-Quran. Apa kata Allah menceritakan tentang doanya Nabi Adam? Minta ampun, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Maka pada bulan Muharram ini perbanyaklah doa ini. Inilah doa yang diamalkan oleh Nabi Adam, disebut dalam Al-Quran. Amalan yang terbaik adalah amalan yang pernah disebutkan dalam Al-Quran. Doa yang terbaik, zikir yang terbaik yang pernah ada di dalam Al-Quran. Maka banyak. Rabbana zalamna anfusana, wahai Rabb kami, wahai Tuhan kami, zalamna anfusana, kami telah menzalimi diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, pasti kami akan menjadi orang yang rugi. Rugi itu maksudnya masuk neraka, tuan-tuan. Ya, bukan rugi itu habis duit, tuan-tuan. Tak, rugi itu masuk neraka, tuan-tuan. Jadi perbanyaklah taubat, tuan-tuan. Insya Allah kemungkinan besar diterima taubat kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah akan rubah hati kita. Yang baik semakin baik, semakin baik, semakin baik. Yang lembut semakin lembut, semakin lembut. Amalan yang kita tak boleh buat dulu, kita boleh buat. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa ta'ala, dan pada bulan Muharram juga Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengangkat derajatnya Nabi Idris alaihissalam. Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran, wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Wa rafa'nahu, kami telah mengangkatnya. Nya itu kembali kepada Nabi Idris alaihissalam. Kata Allah, kami telah mengangkatnya. Allah telah angkat Nabi Idris makanan 'aliyya, ke tempat yang tinggi. Maka para ulama, khususnya dibahas dalam kitab tafsir Jalalain oleh Imam Suyuti dan Imam Ma'ali, di situ disebutkan
maksudnya Allah SWT angkat Nabi Idris ke tempat yang tinggi. Dalam sebuah riwayat beliau diangkat ke langit yang keempat. Sebagian lagi mengatakan dia diangkat ke langit yang keenam. Sebagian lagi mengatakan dia diangkat ke langit yang ketujuh. Sebagian lagi mengatakan dia dimasukkan surga. Wallahu alam. Jadi perbezaan-perbezaan para ulama. Ada yang mengatakan diangkat ke tempat yang tinggi, ya Allah bagi Nabi Idris ini kedudukan yang tinggi di sisi Allah SWT. Wallahu alam apa itu. Nah, itu terjadi pada bulan Muharram. Jadi kalau ingin derajat kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita bermula daripada tahun baru ini. Semoga dengan tahun baru ini kita perbaharui amalan kita semangatkan bulan kita isi amalan-amalan tahun baru ini dengan amalan-amalan yang baik, sehingga Allah SWT akan tolong kita dapat berterusan dalam kebaikan pada akhir hayat kita. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah SWT, maka bulan ini adalah bulan Allah SWT ingin mengangkatkan derajat manusia. Siapa yang ingin diangkat derajatnya oleh Allah SWT, maka mendekatlah kepada Allah dengan amalan-amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sahaja amalan? Apa sahaja amalan yang disukai oleh Allah? Nak mendekat dengan solat silakan. Nak mendekat dengan puasa silakan. Nak mendekat dengan Quran silakan. Nak mendekat dengan zikir silakan. Nak mendekat dengan doa silakan tuan-tuan. Apa sahaja amalan yang boleh mendekatkan kita kepada Allah, buatlah. Maka Allah SWT akan angkat derajat kita sebagaimana Allah SWT telah mengangkat derajat Nabi Idris alaihissalam. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, bulan Muharram ini, awal tahun ini adalah bulan yang dimuliakan Allah, dan juga Allah Subhanahu wa taala telah memberikan keselamatan para kekasih-kekasihnya. Allah memberikan keselamatan. Kalau nak selamat, mintalah, berdoalah kepada Allah, perbanyaklah doa kepada Allah pada bulan ini. Karena bulan ini bulan yang Allah Subhanahu wa taala telah selamatkan kekasih-kekasihnya. Nabi Nuh alaihi salatu wassalam telah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada banjir sampai ke gunung yang paling tinggi. Ketika anak Nabi Nuh berkata kepada ayahnya, kata ayahnya Nabi Nuh, la asimal yauma, tidak ada yang selamat pada hari ini. Memang Allah dah bagi tahu semua yang tak naik kapal itu tak selamat. Tak selamat. La asimal yaum. Apa kata anaknya? Tetap juga membangkang ayahnya. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Saya akan panjat gunung yang paling tinggi, maka saya akan selamat daripada air. Tapi Allah dah bagi tahu tak ada yang selamat. Yang masuk kapal saja selamat. Maka mereka telah berada di atas kapal. Tuan-tuan yang dikasihi Allah, walaupun di atas kapal itu, kalau air tak berhenti, tak selamat juga. Bekal akan habis. Hewan-hewan je berapa? Manusianya lagi berapa? Macam-macam hewan ada di situ. Kalau gajah tuh sekali makan itu berapa tuh? La ilaha illallah. Perutnya besar tuh. Jadi Allah SWT keringkan kembali tuan-tuan. Dan Allah perintahkan untuk air jadi surut lagi.
itu terjadi pada bulan Muharram, mereka diselamatkan oleh Allah. Jadi bulan ini bulan Allah SWT mendatangkan keselamatan. Mintalah selamat kepada Allah. Walaupun nama kamu minta maaf Pak Selamat, kalau kamu tidak berdoa kepada Allah untuk selamat, susah mau selamat itu. Maka berdoa kepada Allah, minta selamat. Semoga Allah selamatkan kita. Dan Allah SWT telah selamatkan pada bulan ini, bulan Muharram ini, Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam daripada kobaran api. Allah selamatkan. Memang bulan ini bulan Allah Ta'ala turunkan keselamatan. Bila kita jaga amalan kita pada awal tahun ini, maka Allah SWT akan selamatkan kita. Maka jagalah amalan kita. Semangatlah pada awal tahun ini. Semoga semangat kita berterusan sehingga akhir tahun dan berterusan sehingga ke akhir ayat kita. Husnul Khotimah. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah selamatkan Nabi Yusuf daripada penjara. Nabi Yusuf di penjara, tuan-tuan. Allah selamatkan. Allah keluarkan pada bulan Muharram, tuan-tuan. Banyak nabi-nabi Allah selamatkan bulan Muharram. Allah SWT telah selamatkan Nabi Ya'qub daripada tak boleh nampak, tuan-tuan. Buta, tuan-tuan. Bukan kena penyakit buta, tapi ada selaput dia. Selaput sebab banyaknya menangis. Diuji dengan kehilangan anak yang paling dia cintai. Sebab dia tahu anak dia akan dijadikan Nabi. Nabi Yusuf alaihissalam. Allah kembalikan penglihatan Nabi Ya'qub itu terjadi pada bulan Muharram, tuan-tuan. Ada sakit, kita ada sakit yang susah untuk disembuhkan, mintalah pada bulan ini. Kalau Allah terima, biasanya Allah terima. Kalau kamu yakin, tuan-tuan, Allah terima, tuan-tuan. Ini bulan obat ini, tuan-tuan. Nabi Ayub yang telah kita selalu dengar ceritanya, tuan-tuan, yang mempunyai sakit yang begitu parah, tuan-tuan. Maka kalau ada orang sakit dia dijadikan alasan untuk tidak taat, tidak ingat kepada Allah, tidak menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan panggil Nabi Ayub, kamu lebih mana parah sakitmu dengan Nabi Ayub ini? Lebih parah mana? Boleh yang paling parah sakitnya, tuan-tuan, itu pun dapat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaburkan, sehatkan, selamatkan Nabi Ayub daripada ujian sakit, tuan-tuan. Itu terjadi pada bulan Muharram. Allah sembuhkan beliau. Mintalah banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui jalan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dicontohkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah akan terjadi kesembuhan dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala pada bulan ini juga dah selamatkan Nabi Yunus alaihissalam di dalam perut ikan Nun, wazan Nun. Dalam perut ikan, tuan-tuan. Bukan dalam rumah, tuan-tuan. Bukan PKP, tuan-tuan. Ini dalam perut ikan, tuan-tuan. Tak ada kehidupan tu dalam perut ikan tu. Tak ada lampu. Macam mana perut ikan, tuan-tuan? Allah dah selamatkan Nabi Yunus daripada bahaya besar tu. Dengan zikirnya yang masyhur, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Perbanyaklah zikir-zikirnya, doa-doanya para anbiya alaihimus salatu wassalam. Zikirnya, doanya makbul dalam Al-Qur'an. Bulannya bulan yang makbul. Tinggal kita amal atau tidak saja, tuan-tuan. Tinggal kita amal atau tidak, tuan-tuan.
Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala selamatkan Nabi Musa daripada kejaran Firaun itu juga terjadi pada bulan Muharram, tuan-tuan. Banyak hamba-hamba Allah diselamatkan daripada berbagai ujian, berbagai masalah. Maka apa sahaja masalah kita, tuan-tuan, pada bulan ini kita minta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala selesaikan masalah kita. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan Nabi Isa alaihi salatu wassalam daripada orang-orang Yahudi yang ingin membunuh Nabi Isa. Allah angkat beliau ke langit, nanti akan turun bila dah terjadi peperangan antara Imam Mahdi dengan Dajjal. Baru beliau akan turun. Kalau belum terjadi perang antara Imam Mahdi dan Dajjal, maka Nabi Isa tidak akan turun. Itu hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah selamatkan Nabi Isa daripada orang-orang Yahudi yang ingin mencelakakan beliau, membunuh beliau. Itu terjadi, pengangkatan beliau ke langit itu pada bulan Muharram. Jadi bulan ini adalah bulan keselamatan. Mintalah selamat. Selamat di dunia. Wabil khusus yang paling besar lagi, mintalah supaya Allah SWT selamatkan kita nanti di akhirat, tuan-tuan. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma inna na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Banyak doa-doa ini. Bulan ini bulan keselamatan. Allah memberikan keselamatan di dunia ini, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, ini adalah peluang-peluang kita. Allah dah bagi kita peluang. Sampaikan kita pada bulan Muharram ini. Masih banyak lagi keistimewaan yang terjadi pada bulan ini. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wal fajri walayalin ashr. Demi waktu fajar, walayalin ashr, dan demi malam-malam 10. Layalil ashr, malam-malam 10. 10. Ada yang mengartikan 10 di sini 10 Muharram. Ada lagi 10 Zulhijjah. Ada lagi 10 Ramadan. Nah, tetapi ini termasuk tuan-tuan yang dimuliakan sampai Allah bersumpah. Walayalin asyar, demi malam-malam 10. Kalau Allah bersumpah, menunjukkan ada kejadian-kejadian besar, ada keistimewaan yang besar yang Allah sembunyikan pada bulan itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tolong kita untuk beramal pada bulan ini. Dan memang Allah Subhanahu wa taala ciptakan kita ini untuk beramal sebenarnya. Kita diciptakan bukan untuk makan, tuan-tuan. Kita diciptakan bukan untuk berehat. Tapi kita diciptakan untuk amal. Hakikatnya berehat itu di sana, tuan-tuan. Di akhirat berehat, tuan-tuan. Maka kata Allah dalam Al-Quran, laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh kami telah cipta manusia itu untuk berletih-letih, bercapek-capek, bersusah payah, tuan-tuan. Kita dicipta oleh Allah untuk bersusah-susah, tuan-tuan. Susah-susah menjaga sembahyang kita, menjaga zikir kita, menjaga Quran kita, menjaga doa kita, menjaga iman kita, menjaga anak kita, menjaga isteri kita. Bagaimana mereka ini juga mengamalkan agama Allah Subhanahu wa taala, kan? Maka kalau kita santai-santai saja di dunia ini, tak sesuai dengan maksud tujuan kita dicipta oleh Allah, berarti kita ini bukan di jalan yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah kata, aku ciptakan kamu untuk penat-penat. Kalau kamu tidak penat mencari kebaikan sebagai bekal kamu nanti di akhirat, kamu akan penat juga. Penat tidur, penat makan, penat jalan-jalan, penat ini, penat ini, penat ini, penat ini. Kamu akan dipenatkan dengan
Yang lain-lain, orang tidur pun pernah juga, orang duduk aja pernah lah. Sakit pun ini, sakit lah belakangnya, sakit duduk je di rumah aja. Memang dunia ini untuk penat-penat tuan-tuan. Maka carilah penat-penat tapi menyenangkan kita di sana tuan-tuan. Tak ada penat-penat yang menyenangkan kita di sana, tak ada tuan-tuan, kecuali telah dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri taufik dan hidayah kepada kita sehingga semakin hari semakin meningkat amalan-amalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terima kita semua dan masukkan kita ke dalam syurga bersama para kekasih-kekasih kita, yaitu para anbiya alaihimussalatu wassalam. Untuk kesempurnaan majlis kita tangguhkan dengan tasbih kifaratul majlis. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subscribe now.